hai tongbai norok joto no ani blogo lamsogo tini khe thaisuk mukhi khaijaka joto jaga no thaisuk rok to muni bai kha gangke Chini rok khe moi songrun tugmani amar pali thaisuk tongo tang abono sawo ikoro khe kolom jagai mukhang phunuk tongo already sai sipai ke thasingo to bati nugui mankhana khali gangke tabuk gangke kolom hnai ang sai tongo ta mane satung jorao thaisuk jakate kolom hne gangke orokhe ang tabuk cyclone jeus kang nobarwati family kok sai tongo nobarwati phaiye 1.5 day hai current kuri ingkha chini khumulwng gangke tamnai current kuri gangke adina sike horo nobarwati phaikya chini yango buphang ro current thungrok pura sowui siklai phai besi ui ungo bwskango rajani ungo statue bwskango forest of milai gangke ajago asike nobar bukhata gangke orokhe jeng ang tabuk chinnogo delin singra khlai chin dugan tongobla khumulwng singra rok chandrakala misti dugan gangke aboni bagai no jeng oro singra muisongui tongo ingke orokhe ama ke daily ludu thungo gangke ang abono sungui tongo ta nang ludu thungmani bwsuk rang mangkha gangke bini ludu thungmang 600 rang ka hinai boro sai tongo ta amakhe orokhe isak chini dog kota tongo 7 ta tongo do gangke oboni mung gangke kota golo no gangke singjo to hamza kugo no hini man ka favorite ta chini dog rong bisingo gangke boss rang simi tomai tongmani ki isak ta andaran bisa bon nai ku na harkata gangke gorong gangke bon singi mung sai tongo do dog ni mung gangke kaisang gangke ko masang gangke yobokhe papi taobono joto ni bini buma mane bi nana saklai tonga botese iko bsabanan bagai koi tongo golu molu papi bayang sinro ekdom kwbangma gangke ko yango khesini nok ni nazra ro kisa phunugui tongkha tang gangke obokhe ang tuition bonen bagai se thangka gangke an tuition tongo student 15 jona tongo tang gangke omukhe srai rong ni best omuk thangka hain musai rok phunuk tongo gangke korokhe borok pori ui tong laikha angke eko nahari eko haike haino borok tamjani kokborok o mangnai rok gangke khorong nei rok iko yango pori lai tong laio gangke yango o agency angko tamhnai ঠিক tongmaya bo gangke yango gangke ang horonogo phaise wahan baja khaipai khe angke yango gangke tohan mungsa songnai ta baja to khaipai khe tabukhe mui songnai tei korokhe tohan mui ta gangke pulen simya asuk mui songmani phunung male tangke horo tuition nongni phaiye mamui songnani onek taise kolomani taba asike kolomo ekdom mamui songkangke no pura tukujak bai baksangai mathango asike kolom kha tamse kolom kha taklai saimalia gangke oro butui riya kho tabuk mamui kolai tongo obokhe wak bahan ta gangke wak bahan mungsa tok bahan mungsa ke box peke mai khe already no songoi peke ta gangke ko tabuk kolom suka hnai nyorong no sai tongo ang mamui song dite orong gangke mamui song pai kisa asugui lelai tong phaike video painani end khlaisne hnai abon bagai an video no paithak jora nai tongman bagai jotono no hambai gangke asung nong sine